Lamunnya lillahi ta'ala sabuting itu aja, kada ada campuran itu ini, ngarannya ikhlas. Atawa ia balayar haji supaya jangan diganggu urang nang handak mangganggu inya di kampung. Jadi supaya jangan diganggu urang di kampung, baik dibawa tulak haji, itu pun kada ikhlas jua ngarannya hajinya. Atawa supaya ia lari dari musuh nang ada di rumahnya. Ini dalam rumah ada musuh, supaya jangan takalahi, tinggalakan ai bahaji. Nah, itu pun kada ikhlas jua hajinya. Atawa ia dulak bakarubut lawan urang di rumah tangganya. Asa dulak, bat bawa bahaji. Dulak bakarubut urang di rumah sudah. Nah, itu pun artinya kada ikhlas jua. Atawa berjuang supaya ia malatih-latih perang dan balajar sababnya, atawa sumbahyang malam supaya jangan mangantuk. Apang mangantuk aja, baik dibawa sumbahyang supaya hilang mangantuk. Jadi lillahi ta'ala sarta supaya jangan mangantuk. Kan ada campuran ngarannya, itu ngarannya kada ikhlas. Atawa menuntut ia akan ilmu supaya diongkosi urang. Nah, amun wahini napa ngarannya kah, supaya dapat biaya siswa, biaya siswa kah? Nah, itu. Itu ngarannya ada campuran jua. Atawa supaya ia kena anu bapangaruh di kulawarganya. Jadi ini niat urang nih menuntut ilmu supaya anu kulawarga manurut inya kena. Apa ujar inya, samunyaan manurut lantaran inya alim. Handak minta turut lawan kulawarga, tujuan nuntut ilmu bacampur ngarannya itu. Atawa menuntut ilmu lamunnya alim supaya tanahnya, rumahnya lakas urang nukariakan, maambil berkat. Iya jua. Atawa ia bakarja malajari urang atau mambari nasihat supaya ia jangan sampai, supaya ia lepas daripada uyuhnya badiam. Nyamannya badiam aja uyuh. Jadi supaya kada uyuh, maajar. Ham bacampur jua kalu tah. Atawa maajar supaya ia dapat hiburan. Nah, itu. Malajari urang supaya hati tahibur. Han coba lamunnya kada dibari Tuhan hidayah lah, kada terasa nang ada campurannya. Atawa ia menjadi khaddam ulama aja, atawa khaddam ahli tasawuf, supaya manusia nang lain memperhatikan lawan inya. Atawa inya bakhaddam lawan urang alim atawa urang ahli tasawuf supaya mandapat akan kawal-kawal masalah bisnis. Jadi kalau dilihat itu jadi sasuruhan oleh ahli tasawuf, tapi kada, di sana tujuannya supaya mendapat kawal nang baurusan bisnis. Ada campuran niat tuh. Atawa menulis akan Quran supaya dipuji urang tulisannya sasudah inya mati. Kan sudah mati itu kan ini peninggalan arwah. Bagusnya tulisan sidin Quran sa 30 juz. Itu misal niat urang nang manulis, nulis Quran atau nulis apakah barangnya. Atawa ia bahaji bajalan batis, artinya kada batunggangan nih, supaya kurang ongkos. Atawa ia baudu supaya barasih. Atawa baudu supaya dingin badan. Atawa baudu supaya sigar. Atawa mandi supaya hilang bau awak. Bacampur tuh. Kada nang mandi karena Allah Ta'ala, kada. Karena Allah Ta'ala dan supaya bau katiak hilang. Ada dannya nitu. Atawa ia mariwayatakan hadis ka murid-muridnya supaya dikenal urang bahwa inya banyak bisi sanad. Atawa iktikaf di dalam masjid siang malam supaya lepas dari menyewa kamar. Atawa puasa supaya inya jangan uyuh bulik-bulik ka dapur bamasak. Atawa basadakah lawan urang nang maminta supaya kada muyak mandangar pandernya. Sayyidillah ya Karim, Sayyidillah ya Karim, ya Hajjaj Baitillah, makbul indallah. Kuriak, kuriak. Lamun dibari ini ampihnya bakuriak. Supaya jangan muyak talinga mandangar, bari ja sudah. Nah, ada campuran supayanya. Kada ikhlas jua. Atawa maelangi urang garing, supaya inya pabila garing dielangi urang jua. Ini ngarannya minta balas di dunia. Maka pabila inya tah maelangi urang garing, lagum inya garing, kada dielangi urang, bamamai am tah. Bamamainya, inya ada tujuan asal. Atawa ia maelangi urang nang mati, napa maksudnya teh malawat? Supaya kena kulawarganya nang mati dilawati urang jua. Nah, ini yang babahaya ini hati nih. Lamun kada unda malawat jar, lamun unda kamatian, urang kada malawat jua kena. Apalagi umanda sudah garing, mati cagarnya. Jadi parlu banar unda nih pabila urang mati malawat, supaya kena umanda mati dilawati urang jua. Lain nang sudah kada ikhlasan. Riya ngarannya. Atawa mamparbuat sasuatu dari yang demikian, supaya ia dikatahui urang bahwa inya itu adalah ahli di bidang ibadah. Dan supaya urang segan lawan inya. Maka buktinya pabila urang kada menghormati kena, kada maasi pendernya, kada menerima nasihat inya, marah. Sabab itu asalnya minta tarima nasihat, minta tarima papadah, minta hormati. Nah, itu. Lamun urang nang ikhlas, menghormat kah urang kada kah, maasi urang kada kah, tetap aja biasa aja. Munnya ikhlas. Apabila memangnya banyak, sabarapa banyak campurannya, saitu jualah banyak bahayanya. Maka apabila sudah lepas dari ikhlas, tatarraqa ilaihi syirku, maka berubah namanya kepada musyrik. Tuhan basabda, bapirman, "Ana aghna syuraka anis syirkah." Aku kada perlu disekutukan. Maksudnya aku marah apabila disekutukan. Jadi tidak ada jalan lain selain dari menuntut ilmu tauhid dan tasawuf serta maamalkan keduanya. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Mudah-mudahan samunyaan kita dan kaum muslimin diberi Allah selamat dunia dan akhirat. Ulun sarumah tanggaan banyak-banyak meminta maaf, minta ampun, minta halal, minta ridha kepada pian barataan dan doaakan mudah-mudahan salamat dunia akhirat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal maghfirah wat taufiqa wal hidayah wal istiqamata wa husnal khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allah, la quwwata illa billah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال رحمه الله.